Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mông anai, hrơi anai kâo hmâo rai tŭm, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ čar Thái Lan anai. Yua dah pơ čar Thái Lan anai, lu mta ta ƀuh tơlơi tơnap tap, plơi pla ta anai lŏn ala ngă. Mă mơ̆ng tơlơi hơdip wơ̆t tơlơi đaŏ. Yua anŭn ta kâo ƀuh lu tơlơi rơngot, đa lui ană, đa lui bơnai, đa bơnai lui ung lĕ, nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Đa sa čô ung ƀu dưi rông ană ôh, tui tơdeh, kơ mơ̆ tui sang anŏ lĕ gah anih kơring plơi Hra, hmâo rai pơ Thái ană djă pă čô ană, kâo ƀuh tơlơi rơngot mơ̆ tơlơi anai. Yua hơget lĕ, yua hăng Yuan tŭ juă. Anŭn mơ̆ lĕ luh hăng Yuan plư mơ̆, tơlơi anai yua abih bang bruă yua hăng lĕ cộng sản, ñu lợi dụng, kiăng pơplih, kiăng pơrai abih bang ană ƀuôn sang ta. Laih dơ̆ng kơ ană ƀing met wa ta. Laih dơ̆ng bơnai gơ̆ dŏ pơ sang hiư̆m pă plư anŭn gơ̆ triệt sản lĕ. Sơngăp plư triệt sản ƀu kiăng thông qua kơ ung mô̆, ung gơ̆ ôh, ƀôdah ană biă ôh, brơi nao mă dŏ, biă nao pơ huyện, pơ tỉnh, ƀôdah nao reh gơ̆. Yua anŭn ră anai đa truh tơlơi Yuan pia tê liệt. Ƀu thâo nao ngă ôh, nao pơ xã, xã lĕ pơ huyện, huyện nao pơ huyện, huyện lĕ pơ tỉnh, tỉnh lĕ trung ương. Abih bang ñu sa čô đôč. Yua anŭn kơnuk kơna Yuan ră anai ta ƀuh hiư̆m pă. Hơnai ñu pơƀu sun ngăn dăng tơ ñu, ƀơ̆ng ngăn dăng tơ ñu. Nguyễn Xuân Phúc hơnai ñu mă đuaĭ hĭ. Anŭn tương lai mơ̆ng anai pơ anăp có thể Nguyễn Phú Trọng. Tơlơi ñu arăng či mă bruă laih dơ̆ng arăng plư đảng tơ ñu mơ̆n. Anŭn răm sa hrơi anai kâo ƀuh Nguyễn Đình Thắng ñu hmâo đăng đĭ lăm ka hmâo dua rơčô kơ anai. Hmâo 100 čô. Ană mơ̆ng tơña Đêga ta hmâo đuaĭ kơdŏp čar Thái Lan. Yua anŭn tơlơi anai kâo rai bưp tơ gơ̆, pap ñe met wa kâo hmâo brơi rup ôh, brơi ih ƀuh rup ôh, kơnơ̆ng ƀing ih hmư̆ hiăp mơi yơh lĕ, ruă ruê. Kâo kăn lĕ huyện tỉnh lắm mơ̆, kơ tơlơi anai, brơi ih ƀuh klă. Ră anai kơ tơlơi sĭt kâo pơtôm, kâo hmư̆ arăng rai lĕ arăng brơi, dih kâo mĭn arăng plơi tui yơh, jing phu găp. Kâo juăt mơ̆, kơ anih dŏ pơ Việt Nam dih, kơ mơ̆ng năm ha, truh pơ anih trại Gia Trung. Ƀing mơi, lu ayŏng adơi. Dŏ yua anŭn. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum abih bang lu ayŏng adơi ta dŏ kĕt klĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam ba ƀu dưi đuaĭ ôh. Sa, dua dơ̆ng ƀing gơ̆ ƀu hmâo prăk ôh ayŏng adơi, pap ñe. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta brơi năm dih kơ lĕ mơ̆, yua hơget lĕ ƀing arăng sang krư̆. Ƀu hmâo đuaĭ ôh, ƀing ƀu hmâo sang krư̆ lĕ đuaĭ truh pơ Thái Lan. Anŭn tơlơi anai kâo či lĕ mơ̆. Tơlơi ƀing gơ̆ dŏ, ƀing ƀu hmâo sang krư̆ lĕ dŏ ƀuôn sang, ñu thâo ƀing ƀơ̆ng ñu hmâo prăk, ñu dưi đuaĭ truh Thái Lan. Pơ ƀing gơ̆ dŏ sang krư̆ lĕ, ƀu hmâo prăk ôh jing ayŏng adơi. Ƀu hmâo prăk ôh. Yua hơget kơ lĕ sang krư̆ đa 10 thŭn, đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa 17 thŭn, đa truh 20 thŭn. Prăk anai kơ hmâo kơ đuaĭ. Ƀuh kơ čă djai hơdip hăng kơnuk kơna cộng sản yơh. Pơ ƀing ană biă kơ đa nao mă čăm biêng kơ đa, đa truh pơ Thái, đa ama kơ dŏ đom sang krư̆ ră anai. Yua anŭn anai. Yua anŭn bơni ih ayŏng, pơ ih ƀuh anŭn ră anai, hiư̆m pă lĕ ih hơdip cộng sản ñu dŏ hăng ih, lĕ ñu ngă sat ih hiư̆m pă tơ ih ƀuh, ih lĕ lah. Ih anŭn, tơ ih đuaĭ ih pơ Thái đa lui sang anŏ, lui plơi pla, lui lŏn ala ih hiư̆m pă ih mĭn. Lŏ blung kâo bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Ih bơni kơ Ƀok Kơdai, bơni kơ lŏn ñu ôh ƀơ̆n. Mă tơ plơi pla, mă tơ ñu tơ ôh Thái ôh. Kơ ñu tơ lăm anih Thái anŭn, ih kơ ñu mai ôh. Yua kơ anih Thái anŭn, anih đê. Ƀơ̆n wă, ƀơ̆n ơi lăm čar, čăm čar kơ dih ƀơ̆n mơ̆n. Mă yua ơi lăm noh, rĭm năr, rĭm jơ. Lu kơnuk kơna Yuan. Kiu čă ăn lu mơdrô ƀeng, mơdrô măm, ăn lu mơdrô tơgăt, mơdrô sang, sung, wang. Noh, lăng rĭm bơgê, rĭm hrơi. Năm đơ̆ng tơdrô jơ, năm đơ̆ng đăm jơ hrơi. Jale dăm čang či kŭm ih gơh, năm ngơi či kŭm ih gơh. Năm plơi đê kiơ lăng, năm iŏk ŭnh hnam tơnŏ nao, kiơ lăng tơnŏ. Tơdrong či čan wơi năm tŭ đa ƀing viên kiơ, kiơ druh, kiơ lăng tơ ê. Đa, đe kơ ăn kơ lu ñong ôh, lăm kon plơi pla druh tơnŏ mơ̆n. Ƀar ping nu. Mĭn nu mơ̆ng ngai yôn năm tơ lăm čar yak yơ noh, lăm 10 nu sui kiu dŏ rong. Lăm ñu ih kĕ kơ čiu ba wơi lăm năm tơ čar Việt Nam. Jing ñu kơ dŏ tơ, ih kơ trŏ ñu mah wă ôh năm tơ čar đê. Ƀơ̆n wă wơi năm kơ dih. Anih ƀơ̆n hơđăp, wơi ŭnh hnam tơnŏ, wơi kon akan, kon sô plơi pla, wơi tơnŏ yŭk, yŭk tơpă. Wơi čar Thái kơ pơmat, wơi čar đê. Kiơ kơ đê. Lĕ jên pă đê hŏ ră. Brŏk hnam mơnă dơ̆ng, đa lĕ brŏk hnam. Ngơ pơm thơ noh, jên ñu kĕ kơ čiu, ča yak kơ kă. Lui tơ noh hăng ča Ƀok Kơdai, lui tơ yơh hăng kŭm ča Ƀok Kơdai, ñu kơ băt tơ wă bu čung ih, bu wă brơng ih, tơ trŏ taih. Nah ra. Mơ̆n ƀuh thơ noh bơh, kơ nao dơ̆ng ôh tơ hnăp, mă bu bu. Ƀơ̆n phải băt tơ mêm băl. Tơdrong kiơ, hai lui, hăm tơčang hơmeng, hăm tơdrong mêm. Ih đang kơ bơngai pơ noh, bơngai lui, hăm bơngai ih, gum lĕ lĕ đĕč. Noh, ih wă. Yua lĕ rĭm cán bộ lăm thôn, rĭm tơring pơlei yơ. Lơ kơ yŏk kơ jên Yuan, lăm 1000 2000, gơh pơm kơnĭ kơ ñŏng ôh. Tơlơi iĕm thâo čơčing đô tơ anăp iĕm thâo pơm mơnat bĕ kon plơi pla, wai lăng bĕ kon sô, wă lŏng kô, wă kơlim, wă kơhiuk, wă minh hngơ̆m đon. Ta iĕm pơm ling lang thâo noh, tơlơi ƀŏk tơ kơnat bơ̆n ôh. Mơngai bơ̆n mă kơ lui tơ kơ ngai mơngai bơ̆n mơ̆m kơ đe, noh, Kră Yang kơ mla đon mơ̆n. Dah mơngai bơ̆n lui, jơ bơ̆n kơn kơnĭ dua lui dơ̆ng, tơlơi noh Kră Yang kơ sư sek tơlang bơ̆n. Mơ̆n băt wơh lar tôč kơnh, iĕm ƀuh wơh noh lar Kră Yang sư ƀơ̆t amăng dur bơi, bơ̆n thâo tơčeng, đon mă jrŭ biă. Tơdah bơ̆n ngai lui, nĕ pơm kơnĭ kơ bul bol, thâo mơ̆ng bul bol, thâo mơ̆ng kơ dih, yua Kră Yang bơ̆n mơ̆ng kơ bơ̆n thâo noh, bơ̆n wă mơ̆ng bơ̆n thâo noh mơ̆n. Noh, inh pơmai kơ lơ ôh, wă bơ̆n kon plơi pla bơ̆n băt kơnăl, kơ ñun yăt ôh, ih kơ trŏ ñun hư̆ ča ñun anăm tơ ôh, lu ñoh ñun. Mơ̆n inh. Ñu anăm tơ yŏk pơmă tat iĕm ƀuh bơi, rĭm rơi, rĭm kơsư̆ noh, iĕm lăng. Yuan dôm nu lăm noh lăng, la sư sa jên lu teh đak minh khơi sư 9 triệu. Wă lăng ñun noh, inh băt đĭ wơi. Anŭn lu kon plơi dơ̆ng, ƀiă ñĕt thŏk dơ̆ng đăm 10.000, tơm noh đĕč. Noh tơ kơpal, lăng ñun bơi, lăm plơi pơla inh ƀuh bơi, mĭn tŏ plơi ñun noh inh ƀuh 90 nu. Čư̆ lăng ñun, inh kơ băt kơ. Lĕ mă plơi anai dơ̆ng, mă tring anai dơ̆ng, inh ƀuh đĭ wơi kơna kon plơi pla bơ̆n pơm nơ̆ng noh, bơ̆n juăt ƀơi anăp ƀôk kơdê. Anai ih kơ đe mă lơ, noh inh wă kơ iĕm băt tơdrong inh wă rai kơ iĕm đô tơ anăp. Anai lĕ đĭ đăng bơ̆n khŏm kăp tơdrong mơ̆n ƀă. Anai pơmă đĭ. Yơh. Yua anŭn bơni kơ ih, ayŏng, yua abih bang tơlơi anai lĕ, ană tring ƀôn sang ih hmư̆ laih. Pô mơ̆ng anih Việt Nam hmâo truh yua kơ tơlơi arăng ngă sat, mơ̆ng tơlơi lŏn ala, mơ̆ng tơlơi hơdip tui ñu ră ruai, hăng tơlơi pơnar. Yua anŭn lu mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih ta jĕ mă thâo hluh kơ tơlơi anai, kơ yua tơjuă sel đôč. Lui sang anŏ, lui pla wơ̆t kơ ană biă, wơ̆t hăng Yuan plư kơ lŏn ala, kyâo pơtâo, lui abih bang. Lĕ ană biă ta ră anai, lui sang anŏ, lui pla tui ñu ră ruai tui ih ƀuh. Ñu lĕ hmâo găn kơdŭ kơ tơlơi sang krư̆. Hmâo lu wơ̆t laih. Yua ƀu djơ̆ sa čô ñu anai ôh met wa. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, dŏ pơ anih, lŏn čar Việt Nam, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu dŏ krư̆. Laih dơ̆ng lĕ ƀôn ba ƀôn sang ta mơ̆, dŏ iâu, dŏ ba pơsat, dŏ čăm piêng, lu mơta. Yua anŭn anai. Tui hăng ta pơmĭn, abih bang bruă đưm đă ră hlâo dih met wa, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, rơnŭk anai ñu hmâo chống Pháp chống Mỹ, ñu chống mơnuih Tây Nguyên. Ră anai, ñu kiăng djai kơ ta hiư̆m pă, tơdah ñu djai ƀơi anăp. Tui ih hmư̆ laih ayŏng ră ruai, tơlơi lŏn ala anai, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Laih sang anŏ, kyâo pơtâo, čư̆ čan. Laih lu mơta ană mơnuih, ƀôn sang ta, tah tui ră anai, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Laih dơ̆ng ñu plư ñu ngă mơ̆ng ia drao. Laih dơ̆ng ñu pơrai mơ̆ng tơlơi mơneč. Ñu pơhưt kơ mơ̆ng ia drao, mơ̆ng tơlơi hơdip mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua anŭn yơh. Anŭn kơ mơi rơbưp tơ ñu anai hmâo mơta kơt ôh ayŏng adơi ah. Kơnơ̆ng rơbưp tŭng ƀô̆, ƀuh tŭng ta đôč. Anŭn kơ ƀu thâo ôh, ƀing ñu anai kơ kơdih. Yuan pia tương lai mơ̆ng anai pơ anăp. Anai ñu lu hloh, Yuan pia có thể nhiều hơn đó nữa. Yua tơ anŭn tơlơi anai brơi tơ ih ƀuh klă, kơ tơlơi anai tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang ta kiăng hmâo tơlơi hơdip. Anŭn anai tui Yuan ră anai ñu pơsua mă ană čư̆ rơbê ta wơ̆t mơi dŏ pơ Thái kơ kaĭ mơ̆n. Tui Yuan anai ñu pă pơđăng kơp ñu. Ñu lĕ mơi mơnuih tị nạn anai ñu iâu mơnuih kinh tế tơ ñu. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu pă, ta ƀuh lĕ Yuan ñu thâo ñu lợi dụng kơ ta ñu brơi sa kơdŭng bra, ƀôdah sa rơngot. Ñu lĕ ta mŭt ta mơi mơnuih tị nạn mơi ƀu thâo ruah kơ ƀuh lĕ ôh. Ƀuh lĕ brơi kơ mơi mă. Khă cộng sản rơjăm kơ mơi mă mơ̆n. Yua hơget mơi yua ƀu bĭt Yuan pĕ pia arăng ép mơi đưng kông laih. Lŏn ala mơi bĭt. Kơtŏk kyâo pơtâo mơi jel. Lĕ mơ̆ ană mơi ngă hlŭn kơ arăng laih. Ană dăm ană dra mơi. Abih kơ ñu mă sĭ. Đa sĭ Campuchia, đa sĭ Arab Saudi, lu anih pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn ană tring ah. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng ta kơt ôh, mơi lĕ ƀuh ayŏng adơi ta lu hloh kơ lu čar Thái ta thŭn anai đặc biệt 2023 anai yơh. Lu kơ mă, kơ tơlơi rai. Kơ tơlơi ñu rai bưp đuaĭ dŏp čar Thái laih. Yua anŭn ayŏng adơi, mông anai hlâo abih mông laih, bơni đa ƀă anih, đa ƀă plơi Dega News, dah grăp rai mông, čang ană ƀôn sang ta ƀuh. Mơthưr kơ ană čư̆ čan ta, ring phrâo rai thŭn anai, 2023 hmâo 100 čô. Anŭn rơkâo tơ ih iâu laĭ brơi kơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t anih pơ Mi, wơ̆t anih ta Thái Lan anai, tar ƀar lŏn ala anai brơi ih iâu laĭ brơi. Hiư̆m pă brơi ơi adai brơi.